Za kujwara. Eh, za kujwara. Za kujwara omwojo wangye manya nkukunda n'obu ndaba ninkuteera nimba ninkwegyesa. Ezi esente zoona ezi? Iwe za kujwara, za kujwara tugyende batatushanga. Haza nimwe mwatandika kamwe nikahwenda omugongo gwe. Wangi. Ah, nari omu kusubura embuzi. Ah, kanasuburire. Ah. Nyamwiza nibwo arariisa embuzi? Eh, kyanshemeza ekyo. Nyamwiza niwe atanayesinginga nangwa amaisho gamubeera omu maisho, nangwa amaisho gamubeera omu maisho. Nangwa naryo oruho naazayo. Twereka ngaruke nsibike tureebe nyije. Oba mama nanyetera ki? Nanyetera ki? Nirugayo ture. Mama nanyetera ki? Kishangwa ki yaazibira nyabwija ngu yaariyo naakora? Nyabwija hati niwe yaaza kuza omu iriisizo? Ha! Mbwenu akatoro aku kankutuma. Obu hati nka maama noonyetera ki? Niinyenda kukutuma. Shutama shutama aha tutiise. Hati embuzi oraazizemu ni nyamwija? Nyamwija eriizooba niwe araariise. Haza niinyenda kukutuma omu katare. Nooyenda kuntuma omu katare? Niinyenda kukutuma omu katare ebyenyanja. Ah, ku oine emididi ya sente? Ah, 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 ha. Ah. Hati aha okoreho 50,000 oreete ekyenyanja ekyo kihango mbwenu. Ndeete ekyenyanja kimwe ky'enkumi itaano? Mbwenu oreete ekyo eky'enkumi ishatu, eky'enkumi ishatu na n'eky'enkumi ibiri. Wahurira? Reero reero ezi oru rugaru apana n'okunubira ogure aho ebyenyanja by'enkumi itaano. Okoreho na turansipoota y'enkumi itaano. Reero omutwaro gwangye gumpotoore. Reero oru rukumi orureetemu obubaana. Kandi oreete oheho na nyamwiza otakaburya wenka. Taha omu nju oze kujwara. Atsi, niinye ndikuza kugyenda nyenka niinye nagyenda ninteerwa ekishana. Naakugira ngu nyamwiza naakuriisa embuzi taha omu nju oze kujwara ogyende. Ngaha obu nda Ninga nooyenda kugyenda otaine ebigyere, irooko otahe omu nju ojware. Na n'empare otemu ezindi. Iguraho otahe omu nju ojware. Kare kanyije. Kwonka orahukeyo n'ebya kyakiro. Eriza nituza kurya fish. Eh, kyakiro nibwo nkwenda kubiteeka orahukeyo. Otakazayo okahasiiba. Kanze omu kiyungu nze kutebeekanisa. Haza nyije kusha kusha n'empaka. Eriza nitukurara fish. Nahati tukagyenze. Kambaze nzware gye esaati ture. Kwata omuhanda ogyende. Irooko ogyende nyowe kandi orahukeyo mbwenu. Ezo sente ezi wampa nyingi ndagura akasaati kamwe. Nyowe tinakutuma saati nakutuma ebyenyanja. Mbwenu niiwe tokuranga mbwenu hati naza kuhika kaberabera omu katare tokuranga ngu nahare. Oreete n'obubanda oheho nyamwiza. Kuriya kuuta ogyende orahukeyo. Ebyo ebikaito nga reka nteekame ebihikire ziriya ezirikwiragura. Ebiteteeya 50,000, burawuzi 2,000, sikaati 3,000 ishatu. Mwije mugure, mwije mugure ebiteteeyi birungi. Nyine ebiteteeyi byangye aha birungi 5000 itaano. Ebiteteeyi birungi munonga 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 munonga. Mwije mugure, mwije mugure. Sikaati siringi 2000. Mwije mugure sikaati nungi munonga. Burawuzi siringi 3000 ishatu mwije mugure. Hariho n'eby'omukazi bakasitoma n'abakiira. Aka n'akazinga aka nomureba kabonire maama Ati aka n'akazinga aka Maama Akabasigazi. Maama ngu 50 aka tukare ekyaka 50 nyingi. Konka mukadde tinkwenda omuseera omwojo wangye ogu. Reeba aka kataine mukono. Nyowe maama nankunzire aka nankunzire aka kwonka ekizibu yakaseera 50. Mukadde niinyenda omwojo wangye omujweke nande ebintu bingi aha. Mbwenu tinkwenda omuseere noomanya? Nyowe naningira ngu aka tukaheereza 3000. Nayenamu obutishaati bwingi manya. Katu reeba akazebura mwana we. Hati ku nooza kubaasa ebikwera. Hati nyowe mama ondeke hati ntoorane ebinkwenda kasita sente nziine. Noomanya tindabaasa kukugurira eby'abatsigazi tinkubuzamu. Ekikuru naakuha sente ogure oku ora mukadde tinkwenda oseere omwojo wangye ogure nk'oku oraahurire nooyenda. Reka mbanze nze omu byenyanja nze kuronda ebyenyanja bya kyakiro. Mbwenu egi nyowe nagitwire teigira tira. Kandi onde ebya kyakiro ebyenyanja reero nyije nkushanga aha. Waahurira katuku nkushanga aha. Tinkuza kuruga woze ngu nimpamanya gye nyowe. Ogume aho mukadde omuguze. Nka nkatware. Kwonka manya mama yagamba okampera aha 30 aha. Kandi yagyenda kandi Katuku nyorona chonjenya. Iwe katuku nyorona chonjenya. Ongea mwana utokukuta na mjengo chonjenya cha kuronda. Customer, nyono mwana wanje. Omwana wanje nye kukokuna murati. Kandi akagamba akanshemeza polisi polisi ati mutarandebe bazagira ngu polisi. Mama we yagira ngu tukore ki nkuhereze emyenda mingi mbwenu reka nkuhereze emyenda. Kandi tinkwenda orenze eshiringi 20,000. Kwata omuhanda oguze kugura emyenda nakutuma ebyenyanja. Ebyenyanja niinyenda kubyegura. Wagira obwiranga Ruhanga waiwe. Omwana Esente niinye nazikuheereza. Ogu n'omuguraro w'omukatare. N'omuguraro w'omukatare. Katuko eki wankora. Eki wankorera omu katare ninza kukushashura. Ninza kukushashura. Mpa sente zangye akako kanyereka ngu nonzoka. Inzu baguraro w'omukatare aka kabari kari Ruhanga wangye. Ruhanga. Wajwara emyenda endiijo wagaruka kuza Mukazi wange nakwetegyereza. Ninye nakukura ninza kukora. Ninye nakureeta. Akatishati tukureba ngu wabonera. Aka nkakaryo k'okusiiba Mark. Kashi katwaba turi ab'okuronda rero maana nakugurirayo n'empare tukureba ngu yasiga yakigamba. Ate empare ei nareeba endiijo ei nareeba. Maama we yasiga yagira ngu mpereze emyenda mbwenu ati jwara. Kwonka katukunoma ngu nyowe obuyaayi bwawe tinkubwenda. Hati waaba nooronda ki omu byenyanja? Naakugira ngu gura emyenda esente zaawe n'ez'emyenda. Hati waaba nooza omu byenyanja noorondamu ki? Yokora waazikwata okazinarura omu byenyanja. Mukazi w'omwana akayashangwa omu byenyanja. Emyenda ei wajwire eri nkahi amangu ago waagijwire? Ebi wajwire wabiteeka nkahi? Tinkwenda onshwarize omu katare nyowe. Mukade omwana yanshanga oku. Ninkanga nawe yansiga yahotoka. Katuku. Iwe sente mbwenu hati waherize? Mukade reka kuhorereza omwana namwine oku. Na nagura eby'omutwaro. Wagura eby'omutwaro ate ebyenyanja wanoobita? Mbwenu tiwareeta byenyanja? Kangumire nimujweka emyenda hati kangika yashashura misezi omwana Kwata tugyende. Kwonka ekyo eki wankora nkimara. Misezi mwebare mwebare kumpagiraho mwebare mukama abahe omugisha. Kare mukade kuzaara nikwo. Mama omwana we yatakarugireho. Gabaho toora. Yatakarugireho. Nakushemererwa akakiika nkakoshutama Abatoshi. Abato bariyo tibiine shonga ahandi mubayo ogira otereka Obayotondora embubo. Mbayo ntondora ebyokuteeka mwana we ndiyo nitondora ebyokuteeka ego mubayo abawe barara bata Abanje mwine shonga. Konka shi wasimbura eshaaha zingahi kuza egi eshaaha? Uwe nasimburayo kare. Kitubantu. Nkagira nti kangyende ahabw'okuba eriizooba ntari ow'okuraara. Niinyenda kugarukayo. Ngira nti kangyende mureebe muhiteho tugaaniireho. Reero ngarukeyo. Iwe mwana we! Ija mwana oramutsye omugyenyi twafuna omugyenyi. Kunuya shi ebihimba nibingana ki? Ebihimba hati nangwa twatandikire kubiryamu. Ebindi biriyo nibihendera okuragaza. Kandi batondera ebinyobwa. Yego. Iwe mwana we. Oramutsye omugyenyi. Horo, horo gye. Aga. Amarungi. Oriire ota shi? Ndyahusha niiwe. Kwonka omushaija mukuru Ruhanga. Twakura. Beitu mbwenu okwo wagira abasigazi hati. Hati ekyo omu masha ngu nkuzire. Okuzire. Kwonka shi toshutama ahansi okatondora aha binyobwa? Abaana Ah, shara mukade ebinyobwa mbikoote. Ebinyobwa bikagiira itondora. Okoote. Kandi omuki. Iwe ke abana n'okubaherera kubareeba hati Abaana bakuzire. sitakureba ngu n'abashaija bakuru. Abaana bakakura. Kugeza kuzire. Nakuzire mazima. Hati obwo nkuzire ekirenga. Okuzire. Nkuherera ori muto. Mwana Mwana tanakushwera. kekumi atimperera. Mukandi hano wanje atanakushwera akabagira ngu nkuzire. Bwagenda natakateekateeka ngu nobaasa kwiza nkakunuya. Muntu w'emirimo ekatukwata. Ekabakwata. Na n'akasente katariho. Yego. Twineyo n'embuzi, okuriisa embuzi abaana bakuza omu mbuzi baaza omu nkahi omu kushenya. Ahandi nyesigarira omu mirimo yangye nintoba. Mwana we okutoba mbwenu kwe tikwanguhi. Kwe tikwanguhi. Nambwenu nyowe mpiirize omwana kuza omu kihumuro. Ebyangye na Kahoro Niwanyamba. nobimanya, obumwe Kahoro naaba atariyo. Mbwenu niinye ndikuba nimbonabona n'abaana n'embuzi naki. Yego. Noteekwa kubonabona. Ebyo abashaija nobimanya omwe naafuna omurimo agyenda aza kukora, omwe akiza kushenya naanye nsigara aha kaaho mbwenu ntakubiiha. Ebintu tibyanguhi emirimo ndikare. Nubwo okuraaba naabuzire n'emirimo. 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 Emirimo yo tekaabura. N'emirabanamu y'ensi. Nubwo okuraaba nitubura abantu nituba twine eby'okukora haka bingi birikututeganisa. Yego. Tugyende nze kukurambuza. Kandi itwe tukagira ebintu mwana. Okiija waafuna ebintu. Akasente ko kakiija mpora mpora. Nga amazima bo bari kuba gye. Nkagura za faamu. Nagura entookye. Biitu mwana. Ogira omwana. Mukandi mingi. Akanyobwa katerera kakashanga nakari. Nabwo mbwenu mwana weza webale kuza ahantu harungi. Wahasiima? Nahasiima. Katungo tinkagura faamu. Gura faamu, entookye. Ogwo omwanya gwona ogu orikureeba aha. Ogwo gwona. Gwona n'ogwangye. Beitu kandi akumanya ngu tindakika. Faamu niyo egi. Faamu niyo egi. Hati nootoorana n'okuhitsya na kuriya ahi nkureeba. Ogumizamu n'emiti eriya. N'emiti eriya eyakurya eseeri? Naagireeba. Reero okushumiraho kakye. Ogumizamu okwo omunda okwo.